Swear no too much? Swear too much now, eh? Person wey dem no even swear for life, life e still dey hard am. The person still dey even dey go through life challenges. Talk less of person wey dem don dey swear for almost 2 years now. What do you guys expect? My people, e don set o. Internet on fire. Guys, according to the report and rumor wey we dey hear from Nollywood industry wey just dey enter the internet space now, dem say Judy Austin leg don dey swell up. Una know say she first fat, people come dey feel say maybe na natural body. My people, na one of her colleague na im dey let us know now, my inbox don full, say Judy Austin was on set about few weeks ago. Say Judy Austin leg swell up, no be small. Say e be like say water dey inside, e be like, you know, pregnant women, you know say some, no be all dey get this symptom. Like some of them, their leg dey swell. Dem say e be like say, and Judy Austin don born. Her baby don even dey almost 6 months now. So this is not a result of pregnancy. Na im people dey ask, why una dey surprised? Like, swear too much for her body now. Imagine person wey say e no go let im mama sleep, she too no go sleep. Yes, that adage say pikin wey say mama no go sleep, im too no go sleep. Na im be wetin dey happen to Judy Austin so. See, Kambilichukwu spirit, e soul no rest until people wey e get hand for im RIP, people wey e get hand for all the misfortune wey dey happen for im mama life. Until those people confess, I no sure say that boy, im spirit go ever fit dey happy. No now. Una no go fit just send innocent 16-year-old soul to go rest in peace just like that. That one na sudden RIP. Even Bible talk am say the RIP of a child is unnatural. It's not normal. No. God no talk say make our glory dey cut short for life. We will live to our old age to fulfill our purpose in life. Yes, na so e suppose be. Unfortunately, that small boy just go like that, and yet the people wey e be say dey cause im mama emotional trauma, dem still dey do their shege for social media. My people, no be small thing o. Na wetin we hear, na im we dey analyse. According to them, Nollywood industry, dem don already know wetin dey play on top Judy Austin matter. People dey even dey say, dem dey talk about 100 million naira lawsuit. Dem dey talk about Pete Edochie interview wey dey trend. Say Judy Austin's health is at stake. Her leg dey swell. Say Judy Austin sef dey carry am go Imo State for one popular prophet. E be like say na that prophet na im she first bring come give Yul when e take prophesy fake prophecy against May Edochie. Say na the arrow wey May send to her, na im return back to her go kpeme her pikin. Say May Edochie wan even RIP Yul Edochie. Woman wey don dey with Yul for more than 20 years, e no kpai am that time. Why e be say na now when this intruder, this daughter of Jezebel, this devil's incarnate, this devil's advocate, this husband snatcher, this husband wrecker, when she come come, na that time May Edochie come say e wan kpeme the father of her kids. Dem say na the same church now, the same prophet, na dem dey carry Judy Austin to. Una know say when the rumour go dey come like this, people feel say na lie, na lie, na lie. Dem say Judy Austin leg just dey swell, no be even that one dey hold Yul now. According to wetin we even hear, una know say Yul Edochie drop one prayer for im Instagram story yesterday, dey thank God for life. Dem say na because of Judy Austin health condition na im make Yul dey say our God is the author and finisher of our faith. Na only God go fit preserve us for this life. I don't know if I see the prayer, this thing wey Yul drop, I will drop am for this video. Dem say na because of Judy Austin health condition na im make Yul Edochie put that prayer point for im Instagram stories. Una remember when Judy Austin still give birth, na that same thank you Jesus, like Yul Edochie go come up with one post like that, say dey thank God, or indirectly no go let everybody know wetin dey happen. Na so e still do am that time when Judy Austin gave birth to his second child for him. My people, no be small thing o. As I dey talk am, see, this life, everybody just dey battle one thing or the other. The life no balance. E no balance for us. Everybody just dey try. As far say you get God, yes, na only God na him dey do everything for us, na him dey run am. But imagine person wey hatred, as in insult, curse, you even dey upon. How that person wan even take survive? Judy Austin just decide to trade her life for a husband. I no know why Judy Austin no see am clearly say she is not welcome into the Edochies. That husband house no be her own. See, this thing called karma is real. Whether this report and rumor wey dey circulate for Tonto Dikeh ex-husband, Churchill Olakunle and Rosie Mora na true or not, but see how people dey happy. Say yes, because that marriage was built on a shaky foundation. What, you can never keep a man that was snatched. Another snatcher go snatch am from you. E go come become the situation of a snatcher and a snatchee. Yes, Judy Austin, you see am say the world, like, majority of the people living in this world are against you for this thing wey you do. So when you use yourself turn to this person, this intruder, wey e come destroy 20 years beautiful marriage, and you no wan give up. You dey feel say you strong. Nobody strong pass God o. Now your leg don dey swell. You better come out to say anything you know. If e get wetin you do, you better come out when you still have the chances o. Now Judy Austin leg una dey see for everywhere wey e swell so, my people. Na somebody dey drop am for my inbox now from Nollywood industry. Her colleague, na him dey say Judy Austin dey on set. Whether na charm they come even give her, make she dey put for leg as bead, as leg chain, as leg ring. Nobody know, because they rush her, they dey carry her go the prophet place for Imo State every weekend, go dey take treatment. Hey God, na wow. So meaning this is not a medical issue. Judy Austin definitely know say this one no be wetin doctors go fit do. So Judy know what is wrong. Yes, Judy actually know wetin she do. Yes, she know wetin dey happen to her. Judy, you better speak up o. Who dey alive better, dey laugh am better pass who dey cry. My people, make una drop una comment. The God of May Edochie is really fighting for her. Una no go fit understand. Una no go fit understand. Una see how things are working in May Edochie's favor. Yes, people dey say na she lose. No, she no lose anything o. Instead, na Yul Edochie na him lose. Yes, adumodu body. You feel say you wan do May Edochie. Unfortunately, see how the thing turn around. Na the table turned around to the extent your own papa dey give accolade dey for May Edochie, dey award and credit her to the success of your home. You suppose know say May Edochie no be woman wey man with him right sense suppose leave. No. At the end of the day, you come dey say, "I die no, I die no." And "I die no" no good for English. Na the worst proverb for English na be that. "Oh, I die no. How I wish I can turn back the hands of time," and it's too late. Medicine after death. Na be wetin you go come dey receive last last. Ha, na wow. My people, make una drop una comment o. Na how we see Judy Austin leg. Na im be this o. They say her leg don dey swell. Make una stay tuned for the next update, because we don't even know the fate of Judy Austin and Yul Edochie again, because we no even know the one wey dem dey. Some people dey say maybe na this foot swollen after trauma, after the press, say wetin maybe Judy Austin dey go through, e no still easy for her. People dey insult her on daily basis. She no even get peace of mind again. So it can result to her feet getting swollen. So we no know. I pray make e be say na really result of after trauma or the pre pre o, make e no be another thing. No be, in as much as I no wish her bad thing, but e good make person comot im hand from evil. You cannot keep hunting God's own and you feel say your own no go come one day. E must return back to sender. Yes, my people, drop your comment at the comment section o. Na the latest update wey dey trend for the internet space. Na im be this one. This na Baz News. God bless you massively. Hit on the follow button. And the least you can always do to support me na to help me share my video. I will see you all on my next upload. Please, as una dey celebrate May Edochie, dey congratulate her on her wins, make una still dey try put her for prayer o, she and her children, so that affliction no go rise again the second time. Because you see these people, these Jezebels, I no believe say they are ready to give up o. But God go definitely dey expose all their evil plans, and their arrow go dey return back to sender. Yes, what God cannot do does not exist. God does not joke with his own. Lie, lie. God no dey use him own take play. No try am o. If you try am, by mistake, dem go give you by correction. You go collect woto woto by correction. Thanks, guys. Bye.